Ramchung ramleng in The Chin Post a rak zoh tawntu nulepa hawikom dawt vialte hna dam nan um cio hna maw? Nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Tutan cu Facebook ah live ka van thlah lonak zong sau cang i tutan cu YouTube he Facebook he live ka van thlah lai i a rak lut hmasami paoh nih khan tuzan lei thawngpang kan chimmi te kha mipi nih an theih khawh cio nakhnga rak kan share piak cio ding khan zaangfah kan van nawl duhmi hna si. Nihin hi kan theih bantukin April ni sarih si kanmah zu si cun April ni sarih zan lei a si i tu tiang i thawngpang kan theihmi kan hngalhmi tete kha mipi sinah hrawmhnak kan van ngei hna lai. Cu hlan te ahcun hika ah ram hla tawi pacik tein chorus nak verse 1 le chorus nak te lawng kha kan van ngai ta hna lai. Cu hnu ahcun thawngpang chimnak ah khan kan van lut te hna lai. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sungno kan in te kha hun ko ṭheo lai khuazung mual rawn le ka dawt he lennak kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Zan arfi thlapa vang cuan zawn ah lungleng ah fak khun ka dawt ram te aw. Thil ni na um bal lo sung ram khuadawm a ṭian hnu ah ti bang kan tlang ṭhan lai lungdawt. Nan dihlak na chin phaw in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Hnianghniang aw van ngaih ah hin cun lung a leng Laitlang ngaih hi a zual khun ko rua tiah ka ruah i le zei hmanh ah thawngpang chimnak ah kan van lut hna lai. A rak lut hmasami paoh nih khan rak share cio ding ah khan kan van sawm ṭhan hna. Thawngpang chimnak ah kan van lut lai i a dang hi cu tawifiang tawifiang tein ka van chim lai i a donghnak lei ah khan a biapi deuh tiah ka ruahmi te kha sau deuh in tlamtling deuh in chim khawh kan van zuam te lai. Falam khah lai ah hnitchohsit atu i CB pawl nih an lakmi an lakmi sakhan zong kha zeitluk in dah Chinram caah biapi si timi te hna zong kha kha bantuk lei ralbawi kha bantuk lei a theimi le a hngalmi nih an chimmi te kha hrawmṭinak kha kan van ngei ṭhan hna lai. Mah cucu a dongh lei ah si lai cun kan theih bantukin US ah atu lio US rampi nih siseh vawleicung pumpi nih siseh an media news kip i an ṭialmi an chimmi cu US nih ramleng thil lut ramleng in thil zuat ram chung a lutmi pawl ngunkhuai a lakmi tariffs kongkau kha a si i ram tampi nih cun ram 50 leng nih cun Trump he US cozah he biaruah kan duh ti kha an chim cang i nihin ah khan Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu zong US ah a rak ra. White House ah President Trump he an i tong. Tikah US nih hin a van hro taktak hna ah hin cun ai hro ciara ve mi cu sawh ram cheukhat pawl hi cu cu zei kan ti la an lung a nem ṭhan peng. La tu zong Europe nih Europe nih si khawh chungin US nih Trump nih tariff a thanhmi hi cu kan leh lai, kan lak ve lai, kan kaiter ve lai ti kha an hro cer ngai nain atu cu European president nih European president nih USA hin 00 tariff in tuah dingah ready kan si ti kha an thanh cang. Cun Vietnam hei ti bantuk, Thailand hei ti bantuk kanmah Asian ram lei pawl zong nih hin siseh law a si khawh chungin US he biaruahnak ngeih kan duh ti kha an chim lengmang mi China Tuluk tu nih hin cun 34% kha ka kaih lai a ti caah khan mah kha April ni hra in a nung lai ti si. Mah kha Trump nih China nih khati i tariff lak a timhmi a ṭhumh lo si ahcun a remh lo si ahcun China in thil lutmi vialte hi 50% ka lak chap lai a ti caah hin vai ah mah 50% ka lak chap lai a timi kha April ni kua April ni kua si tu hi ni sarih thaizing kip tu in a nung ding khi si. Mah kha si i China nih zeitindah an van lehrulh te lai? China in thil lutmi vialte hi Trump nih China an lung an i ṭhum lo i Trump nih hin 50% a lak taktak si cun mah hlan i lak ding in a timhmi le atu 50 zatuak 50 ka lak chap lai a timi hi cun za le za le pathum za leng si cu mu lak a timh hi za leng si tikah kha cu thil sining ah cun khi thil si kho lo ngaimi cu a si nain Trump nih hin cun China nih a lung a ṭhumh lo i tariff lak dingin a timi kha a let lo, a remh lo, a ṭhumh lo si ah khan cun Trump nih hin a tuah taktak men lai ti hi ruah a si. Le vawleicung ah hin US hi ram ngan bik si lo kan theih bantukin ram ngan bik a si lo. A vawlei hmunhma an tuak zongah ram ngan bik a si lo. A minung an tuak zongah minung a vawlei cungah a tam bik a si lo. Cun tangka an ti zongah US dollar hi vawlei cungah a sang bikmi tangka a si fawn lo. US dollar nakin a sang deuhmi tangka dangdang an um ko. Asinain Europe sorry vawlei cung ram tampi hna nih An ram ṭhanchonak caah tangka an hmuh khawhnak hnga ding caah hin US market hi a si kho lo, um lo awk a ṭha lomi, US ah hin luh lo awk a ṭha lomi dirhmun a si. A ruang cu US nih hin vawleicung ram tampi ah hin ram khat le ram khat sipuazi tuahnak trade tuahnak he trade tuahnak tampi a ngei i kha tikah US ah hin kan theih bantuk in Laimi zong hei tuak u law Laimi nih Lailei thil Lailei thil van kuat i ngacar maw hnipuan maw a dangdang maw sapherh maw van kuat van kuat in US ah van zuar i tangka thlen in Kawlram ah van kuat ṭhan cu a miak tuk cu mu. Kha tikah US ah ram tampi cozah tampi nih hin US ah an thil zuar khawh lo ding hi an ṭih bikmi si. US ah an zuar khawh lo si ahcun US nih tahchunhnak ah US nih tariff hi tam tuk a kan lak caah US ahcun kan kua la lo kan zuar la lo ti hna sehlaw ram zeimawzat nih hi a nung kho dingmi an tlawm te lai. Matluk cun US market hi a biapi mi si mah lei hi kan cawnmi le kan thiammi a si lo nain kanmah hmanh nih cutluk cun khi news le ca kan rennak hin kan i fiang ko le US market hi a biapi tukmi si caah atu Trump nih tariff ka lak lai ti a thanhmi pawl hi atu hi a si kho hnga maw tiah a si kho lai lo tiah amah Democratic lei le bang nih cun soisel le doh kha atu tiang an tong peng cu asinain atu cu ram khat hnu ram khat nih Trump he biaruah kan duh tariff kong ah hnatlaknak tuah kan duh ti kha an van chim pah lengmang tikah mah kong ah cun kan pu Trump he dusa dusa in tlamtlin dawh cu si i cheukhat nih Trump a kai lai i thil man a tum lai cu kha bang i nan ti i rian a tam lai nan ti zia atu tiang zeihmanh um ne lo ti i a chimmi le a phawt ca a tarmi te hna khan um pah i hi cu kum zeimawzat chung US economy pi a rawk cangmi le a ṭumchuk cang inflation fakpi in a ṭum cangmi pawl kha atu he an van ṭuannak he thla hnih thla thum lawng si hi chungah van remh khawh ding kha cu a har ngai. Le Trump nih a ci lengmang mi cu anih khi caan tawi caah caan tawi caah short term caah rian ka ṭuan lo caan sau caah a rian ka ṭuan a ti lengmang mi kha si i le amah nih atu i a thil tuahmi pawl hi a thil tuahmi pawl hi amah a ṭuan chungnak hmanh in amah a um ti lo hnu ah amah a ṭuan ti lo hnu hmanh ah khan US mipi nih khin kan van zun te dingmi theipar hi a chuak te dingmi khi an si. Le mah cucu US atu lio i kan dirhmun cu a si i le tariff kong ah cun Trump hi hlawhtlin ngai dawh in a lang. Nikhat ramkhat ramkhat nih amah he biakchawnh an duh, biaruah an duh cun Iran zong kha ai hrocer ngai nain atu cu Iran Trump nih a chim ning ahcun Iran he direct direct kan nuclear deal kong ah biaruahnak kan ngei kan ngei lai ti kha a ti fawn cang le Iran hmanh nih hin Zeihmanh a rak rel lomi khi a fawinak cun President Biden chan lio ah Iran nih zu zeihmanh a rel lomi zei sopa hmanh a rel lomi te kha atu ahcun Trump a van i hrocel a van i hrocer len ngai ve na khan Trump nih biatak tein a van rengh ah khan cun a direct in biaruah ding kha Iran zong kha an i tim cang ti kha US media tampi nih kha an van tial mi si. Le cutluk cun kan pu Trump hi riantuan a khan vei a tak in rian a tuan mi si i a chambaunak cu minung si bantuk tampi um ve ko hmanh sehlaw hiti tuak tikah cun mah hlan president a tuan mi hna nak cun tampi rian a tuan kho deuh ding ahcun a lang ko ti kha keimah pumpak ka hmuh ning si. Okay, tu cu kan ram chung Kawlram thawngpang ah khan kan van lut hna lai i Kawlram thawngpang pakhatnak te hika ah van zoh hna usih law. Hihi ngahlim be a tuah a hlu kha mi tu tu mia tho khan sa le miu pa hma a hlu kha ya mi ti si i lenhin a tuar mi hna lenhin a tuar mi hna caah fan hawlnak fan hawl a tangka hawlnak Mah kha tuah a duhmi paoh nih khan amah ram chung caah mu ramleng si ram chung caah mah tuah a duhmi paoh nih khan hnatlakpinak thohkhansa lungtlinpinak kha phunli nan lak kha a hau ti si. Cu phunli cu zei bantuk dah a si ti si ahcun pakhatnak ah sang uknak zung yetkuat aucho yetkuat zung ah khan kal ding sang uknak zung ah khan kal hmasa ding. Mah ah khan sang uknak zung nih hnatlakpinak lungtlinpinak ca pek hnu ah khoika dah khoika dah khoika dah vei lai ti si ahcun thokhan myone thokhan sai myone ah khan myone thuai myone thuai khan a kal ṭhan lai ti cu thuai nih khan a van vei khawh khan thuai myone sipin ah khan a kal ṭhan lai ti myone sipin in khan myone zung ah khan a kal ṭhan lai ti si mah hnu myone zung a van rat ṭhan hnu ah khan palik sakhan ah a va kal ṭhan lai i mah mah pawl hna mah pawl dihlak nih khan vei ah lungtlinnak lungtlinnak an ngeih hnu lawnglawng ah khan tilin hin a tuarmi hna caah tangka hawlnak kha tuah khawh a si ti si i a mak ngai mah hihi atu lio tahchunhnak ah Mandalay Sakain le bang hna khan cun a tampi inn hna zung hei ti bantuk hna a rawkmi um tikah atu bantuk in thohkhan sa lungtlinpinak ca kha hmun li ah va lak kha a har ngai i hi a veimi nih a la cangmi an chim ning ahcun hi lungtlinpinak va lak han nikhat kan rau nikhat kan rau an ti i a har ngai kan Kawlram khi ralkap uknak a ṭhat lo zia kha te a lang i ṭhatnak kan tuah lai mipi ca ṭhatnak kan tuah lai van ti hmanh ah hin khi khenkhamnak khi tampi a rak um ti kha a fiangmi si. Khi pahnihnak ah thawngpang cu zeitin hika comment te a van ummi kha ka van i fiang lo i thong hnih hlei sarih thong hnih hlei sarih thong hnih 27 tik ca maw ti kha si i ka ṭialmi kai palh sual kho men lama kha kha thong hnih hlei 27 ca kha si lo a si lai lo mu tu tu ni nihin tukum thong hnih 25 tinak kha si lai thong hnih 27 in ka ṭial um si ahcun ka ṭial sualmi a si lai timi te kha van ka theihthiam piak nak lai zaangfah kan nawl. Okay. Thawngpang pahnihnak ah cun kan 1027 1027 lio i 1027 operation lio i Lasu myo Lasu khuapi i inn a rawkmi vialte kha MNDAA nih inn khat ah sing 50 an pek hna timi kha tu amma veilei cun Kawlram lei cun April ni sarih ni zan ah khan an pek hna i MNDA hi tluk hin hriamtlai phu dang cu tangka an rak ngei kho i ai tuak ko law Lasu ah khin 1027 1027 operation lio hin inn 300 le inn 307 inn sarih sorry inn sarih tim si inn kua ti deuh si mah kha a rawk ti si inn 300 le inn kua inn sarih cu tuak ko law inn khat ah thong sawm ting 50 cun ting thong ting thong ting thong khat le zali leng si ting thong khat le zali leng si mah kha kha MNDA nih khan an pek hna ti si i le atu hi 20 atu amat atu vei hi Lasu Lasu cu Tuluk nih SAC sinah na pek ṭhan lai ti MNDAA kha a nawr peng caah khan a fial peng caah khan atu cu Lasu cu MNDAA nih Kawl ralkap sinah tu SAC sinah khan pek ding dirhmun kha a si cang. Le tu an chuak pah cang Lasu in MNDAA ralkap pawl an chuak pah cang i an chuak thlu rih lo i BBC nih a ṭial ning ahcun Tu hi April ni 7 a si i anmah lei Kawlram lei April ni 20 le nikhat ah khin a dihlak in an dihlak in chuah ding si. Le April ni 22 ah anmah SAC ralkap kha Lasu ah an hong lut ṭhan ve lai. Asinain Lasu ah hin amah MNDAA nih khan zung cu an ngei ṭhan lai i cun Lasu le a kiangkap pawl khan MNDAA nih tampi an control lai, an congh lai i amah Lasu ah hin veng 12 um, Yatkut veng hi 12 um i mah 12 lawng kha SAC sinah khan pek ding si. Asinain SAC nih Lasu ah hmunhma an khuar lai nain meithal zun khat hmanh voi khat hmanh an puah kho lo ti si. Cucaah cun a ruang cu an kiangkap khat MNDA nih khan an zoh peng hna lai, an control peng hna lai ti si. Mah khan hnatlaknak an tuah ning cu a si rua le Lasu hi atu cu an buai cuahmah lio pi khi si. Le mah te kha pahnihnak ah khan kan van i hrawmh khawhmi si seh law. Cun pathumnak ah April na thum April na thum khan Kawlram in lau ah kah nih Kawlram tlawn a duhmi tourist visa tourist visa pawl kha visa pawl kha a phih. A kan tep ma si yat a kan tep ma si ti kha si i a phih chung kan ti la cu zeitik tiang dah ti kha theih khawh a si lo. Zeituk tiang dah ti kha fiang te an thanh lo i mah kha kha atu April na thum khan Kawlram ah hin mah ti tourist visa pawl visit visa pawl kha Kawlram nih khan a phih sinam business visa pawl kha cu hal khawh kan on ko ti kha SAC nih khan cun an thanh. Le atu bantukin zei ruangah dah tourist le visit visa pawl hi zei ruang kha SAC nih an phi lo a kan an phih kan ti si ahcun anmah nih an chim ning ahcun anmah nih an chim ning ahcun khi Lihnin ruangah hotel a rawk, lam zong a rawk, cun hmunhma tampi a rawk, mei a ṭha lo, ti a ṭha lo. Cucaah cun ramdang mi ṭhutdirnak le caamnak ah khan, ihzaunak ah khan zeihmanh a tlamtling lo ee ti kha anmah lei nih khan cun silhnalhnak bia, silhnalhnak bia an chimmi khi cu a si. Asinain vei nih thiamsang hna nih an chim ning ah atu bantukin ramdang vei pawl thiamsang pawl cun journalist pawl, media rianṭuantu pawl kha an duh paoh in an rak lut sual lai i kan sining taktak kha vawleipi theih in an phuan sual lai ti kha an phan ruangah atu bantuk hin vei an phihmi si ti kha cheukhat nih khan cun an chim ve. Le atu lawlaw se cu tu caan karlak chung cu Kawlram ah visit visa, tourist visa khan tlun khawh a si lo timi te kha hika khan pathumnak te ah khan kan van thanh khawhmi si seh law. Okay, tu cu palinak ah kan van kal ṭhan lai. Hi news an ṭialmi khi saupi tlamtling te an ṭialmi si ko mu asinain a dihlak kan chim si a sau lai ti caah khan a tawifiannak te khan ka van lakmi ka si. A palinak ah cun hika Indo Indomute kha mipi ralkap nih a dihlak in an lak cang timi te kha a si lai i Indo hi Skyline a tap pine Skyline khi cunglei ummi Kachin Kachin ramkulh he ramri ah a ummi a si i mah cucu NUG tang i ralkap pawl le ABSDF ralkap nih khan an tuk i 2024 August thla khan an tuk cang Indo Indo miu hi an tuk cang i April ni sarih April ni sarih zanlei suimilam 8 hrawng ah khan an lak khawh a dihlak khan an lak khawh caah khan thla thlaruk thlaruk thla sarih thlaruk thla sarih hrawng an rau tinak cu cu te an rau ngangai le mah kha Indomi i SAC sakhan vialte kha an van lak dih caah khan atu cu Indo miu kha mah an zuji tang i an zuji kut chungah atu lio cu a von um lio si an lak khawh cang timi te kha eka Myanmar Now nih van tial mi kha kan van i hramh khawh mi siseh cun panganak ah kan van kal hna lai i Taici Taici myo Taici myo kah pah sah kah pah sah kah ti si mi cu kan i fiannak ding ahcun hriamnam hriamnam sernak sehzung kha si. Hriamnam sernak sehzung. Mah kha kah pah sah 11 kha hriamngan in an kah i timi pi ralkap nih mun pi ralkap hriamngan an kah i mah SAC ralkap panga an thi 16 hliam an tuar a ti i Cun hriamnam hriamnam fa deuh pawl an sernak inn le khi tirawl ti rianṭuantu hna ca tirawl le a dangdang thilri an fimnak kurawng kha a rawk mei a kaang i a rawk e ti kha khatim media nih khan a van ṭialmi si. Hika vei cu Ṭaihci Ṭaihci timi cu Rengkun Rengkun ṭan Rengkun ramṭhen chungah a ummi si i a hmat kakuai phisi sayung ti kha si. Mah kha a tuahmi mah kahdohnak a tuahmi pawl kha urban special operation USO timi an si i mah te kha thawngṭha si caah khan khi SAC pakhat pahnih an thi hei ti bantuk tete kha cu um pah na khan ka van la lem hna lo i thawngpang ngan deuh ka ti lai cu thawngpang ngan deuh tete kha ka van thim mi ka si. Cun a dang ah kan van kal ṭhan hna lai i Mah te hi a biapi ngai tiah ka ruah ralzaam kong si lo mu. Ralzaam kong sim hi Aizawl Police Aizawl Police nih an thatmi kha Zalen News nih khan uh, Zalen Media nih khan a van ṭial ṭhanmi si. Kan hnulei i Aizawl uh, April nili ah thil a cangmi kha si. April nili ah khan Aizawl Bazar ya hika Aizawl Mizoram pin Aizawl myo Zion Zion lam ah ti sala cu Zion lam kam i thil a zuarmi hna thil a zuarmi hna lakah khan thil a cangmi kha si i thil a zuarmi kha Zoram sanga ti si. Mah Zoram sanga Zoram sang ah kha a ke a ke tlawmpal a ṭha lomi si. Thil a zuar. Mah ahcun a hawipa a hawipa Lal Lalcuan Lalcuan Mawia ti suro dah te. A hawipa Lalcuan Mawia hai khan bia an i el i makha a hawipa Lalcuan Mawia cu anmah Aizawl Aizawl mi Aizawl ah a ummi si. Zoram sang ah zong hi hmasa ah khan thil a can ning cu hi ralzam video a thlatu nu nih khan hi ralzam ralzam pa nih raltlan ti ralzam pa nih uh, nam in a sawh ti kha video a thlak i mah kha a post tikah social media ah a karh ngai ngai i kha tikah ralzam huatnak le ralzam pawl uh, remlonak bia zong kha a karh chinchinnak a si ti kha thawngpang kan theih ning si. Le Makha ṭha tein palik nih an van hlathlai. Cun nam a sawhtu le a sawhmi a sawhmi zong kha vai ah palik nih ṭha tein bia an van hal hna tikah ralzaam an si lo ti kha ralzaam an si lo ti kha a hnu ah khan an theih ṭhan. I nam in a sawh a sawhtu kha thil a zuartu Zoram sang ah a si i a sawhmi pa kha Lalcuan Mawia a hawipa kha si. Mah hna pahnih hi mah hlan zong ah an rak i el, bia an rak el bal cang khi an i si bal cang kan ti le hawikom cu an si nain ai si bal cangmi le bia a el cangmi kha an si. Tutan zong ah khan mah khan bia an va el tikah khan thil a zuarmi thil a zuar Zoram sang ah nih thil a zuarmi pawl thil a zuarnak cabuai kha a hawipa Lalcuan Lalcuan Mawia nih a chuihpiak, a lehpiak, a thilri pawl kha a lehpiak tikah Zoram sang a thin har i khiran zumnak namte fate khan a hnak ah khan a sawh ti si. A hnak zong cu a sawhmi zong cu a fak rua lo, a sizung ah an va kalpi tlawmpal an va thlop i a hung chuak ṭhanmi kha si ko. Ka tikah a fakpi zong cu mak pawl kha video a zeihtu nu nih zeihmanh fiangfai in theih lo khan biahalnak zong um lo khan ralzaam pa nih te khan nam in a sawh ti kha video a zaih i a phawt tikah khan khan ralzaam pawl huatnak le nehsawhnak zong kha tampi a van karh ṭhannak a si. Mah khakha Mizoram palik nih thil kha fiangfai in theih lo in zeihmanh hi kong he pehtlai in social media ah thanh ti hlah u, chim ti hlah u an ti. Mah cucu Mizoram YouTuber pawl nih khan he vai ah an van lak ciammam i thil kha ṭha tein hlathlai lo khan ralzaam pawl ralzaam pawl ti lei khan ralzaam pawl mawhchiatnak le ralzaam pawl veinak lei kha lawng te khan YouTuber pawl zong nih khan an van thawng an van thanh tikah khan ka tha a linsat chin lengmang nak kha a si. Mizoram YouTube Mizoram YouTuber an tam tuk i YouTube vai tuahmi pawl khi mah nih content tha tein tuah lo mi nih tuah ciami video mi nih tuah ciami pawl va lak he mah khakha va vai va phawt chin va vei chin khati a ummi zong kha an tam tuk. Cheukhat le bang nih cun Mizoram pei pawl he kan mino pawl he an tha thu tuk rian ṭuan huam lo tuk le YouTube lawng in tangka hmuhnak an kawl a dik zong dik lo zong siseh zoh chia zong chia lo zong siseh ta tuah mi an tam tuk ti keimah nih hin Mizoram lei YouTuber pawl khi tampi ka ngaih tawn hna i ngaih awk a tlak tak mi dik le fel tein a kalmi le ngaih awk tlak takmi hi an um ve ko. Sinain tam deuh cu a he hua ai zami, a hu ha lo ah ai zami pawl, YouTuber pawl kha tampi an um ve i mah pawl nih khan ralzam issue pakhat khat um tikah khan cun a si lo lei ning deuh khan an chim peng tikah huatnak le remlonak a karh chin e ti kha Mizoram palik nih khan an van thanhmi kha si. Le ralzam kong he tu lio cun Mizoram kong he pehtlai cun a van linsa ngaimi a si tikah khan tlawmpal te van peh ning law. Ralzam hi vaya kan va zam cang ko caah khan zam hlah ti awk a ṭha lo i la va zam zong cu a hau hrimhrim tikah ralzam ah hin kanmah kan thiam lonak kan chambaunak zong zeimawzat um ve kho men. Asinain vaya khika Mizo lei kan unau pawl pakhat te an poinak pakhat cu ralzam pakhat an palh an sual tikah khan ralzam ho raltlan ho ti khan an ti i ho an timi hrimhrim khi cu kai fahsak bak cu raltlan te tin ha selaw bia khi biadawh deuh si raltlan ho an timi ho hrimhrim khi ho cu a ho em mai ti cu zeihmanh a si lo tinak a si mu ho timi cu zeihmanh ti si lo khi nehsawhnak nehsawhnak zawmtaihnak biafang khi a si tikah raltlan ho an timi hrim khi cu kai fahsak ngai le kan ram dirhmun a pek lo caah kan va zam ko a si khawh ahcun si khawh ahcun pakhatnak ahcun si kho si lo tiah saduh hei thah sawsawhmi cu vei ah Anmah Mizoram le kanmah ramri kanmah ramri lei deuh hrawnghrang hmunhma a ṭhatnak hmunhma a ṭhatnak i khua tahchunhnak ah khin hmunhma a ṭhatnak deuh khua tah cu khua pawl ah khin a si khawh ahcun hmunkhat te ah maw silo hmun pakhat khat ah maw ṭha tein khuasak ṭi khi a ṭhat cu a ṭha bik nain mah khakha a si kho ti lo i Mizoram lei ah kan va zam cang hnu ah khan cun a si kho sehlaw tiah a pahnihnak ah cun option ummi cu anmah vai Lai district chungah a si khawh chung Lai district chungah khin hmunhma khuar ahcun a ṭhat cu a ṭha bikmi si i zeica kan ti cu Mizoram mipi nih ral ralzam pawl huatnak le remlonak kha tam tuk an ngeih tikah khin kan ṭhat lonak kan chambaunak fate ruangah khin kanmah Chinmi khi ka lei a va dormi vialte kha kan limhang a zor i kan soisel le mawhchiat le ral le doh kha kan ton tikah a poi ngai timi te kha cucu ka van peh ta chap duhmi si seh law. Cucaah cun ralzaam pawl hi an kan huat lungkhin a si lomi khi tampi an kan puhmi um tawn le i ralrin ngai cu a hau ko timi te kha. E, atu thawngpang ka theih ning ahcun mu a si maw si lo ti cu va um ko seh law. A si a si maw si lo ti kha cu vum ko seh law. Pakhat te ka veimi cu Hriangkhan nih khin Hriangkhan nih khin atu kha a si khawh chungin an khua khi ṭhanchoter an i zuam. Atu i kan ram buai lio kha caan ṭha i lak in he tiah an khua kha sersiam an i zuam. Cucu an ruahnak kha vei bak ka lungtlinpi bak tangka tampi a neimi si ning law khi bawmh an phu tiah ka ruahmi si. A ruang cu Hriangkhan khi a hmunhma zong a ṭha, a hmunhma zong ṭha, an ram zong a kau tikah a ṭha tein na zuam si ahcun hi ram a buai chung han Hriangkhan khi khuapi ngaingai a chuah khawh lo hmanh ah Myuhkhuai ram a ṭhat tikah Myuhkhuai pe awk tlak tiangin a ṭhang kho chang kho a ṭhangcho kho dingmi dirhmun si. Le khate khin hmunhma a ṭhatnak khua a ṭhatnak ah khin kanmah khua maw silo ṭuanvo ngeitu hna nih maw ṭha tein vei khi kan suaipiak hna sehlaw thil khua kan khan piak hna sehlaw atu i khuate kan timi tampi hi ram a ṭhat tikah khan cun myuhkhui a ngah dingmi dirhmun khi tampi um khawh si ti kha keimah ka ruah ning si. Tikah Laitlang cu kan theih bantukin khuate kan tam tuk i fing le tlang horkuang tampi um tikah khua pakhat kha meng mengli meng nga te i hlatnak ah khua fa tete in kan um i mah khua fate khua fate panga khua fate pahra umnak ah lam va tuah electric va tuah sianginn va tuah cozah ṭhanchonak rian tuah kha a har tuk. Mah khua fate te i khuali khonga kha khuakhat ah khuanganpi i van a komh ai komh khawh si ahcun ai but khawh si ah khan cun ṭhanchonak rian cu fawi tuk khan tuah khawh dingmi kha si. E kha bantuk tete kha keimah cu ka thin ka ruahnak ah khan ummi si caah khan atu khi i fonh dih u hmunkhat ah um dih ti kha cu a ngah lo caah te atu i ram buai lio i vei ah lung a lung a fimmi le ai zuammi khua caah khan cun ram a ṭhat hnu ah khin tampi ṭhanchonak an hmu te lai ti khi keimah nih khin ka hei hmuh cia a dik te hnga maw dik te lo cu phun dang ka si lo. Ese mah te kha ralzam kong he pehtlai khan sau nawn ka van pe i sorry si. Okay. A dang kan van kal lai i mah cu Falam Falam an laknak kong kha a si lai. Falam an laknak kongkau kha van kal hna usih law. Falam cu kan theih bantukin zeitik dah an lak kan ti si ahcun April ni sarih ah an lak i kum hlun kum hlun 2024 2024 November November ni kua ah ka palh lo ahcun November ni kua ah hi MJ operation timi MJ operation timi Mission Jerusalem operation khi 2024 November ni kua ah khan an rak thok. Le thlali thlali reng lo kan ti le thlali reng lo hnu ah an van lak khawh i hi chungah hin anmah lei ṭha tein ṭuanvo ngeitu ka hal hna nain thawngfiang cu a caan a caan phak tikah kan van thanh te ko lai ti khan ti cah khan kai hal lem duh ti hna lo. Le amah belte cu za zan hnangam rih dingmi dirhmun cu a si lo eh ti kha an chim ning cu si. I khalai ah khalai ah cu khalai ah hnichoh sit cu an lak cang. I a si ralkap a zammi zong tampi an um ma kha kan dawi cuahmah lio hna, kan dum cuahmah lio hna tiah an chim tikah za a za cu a himmi dirhmun cu a si rih lo i detail deuh kan van thanh te lai ti kha an timi siseh le an lakmi thawngpang kha cu ahopaoh nih kan theih dih cangmi kha a si. Mipi lei mipi lei ralkap hi MJ operation chungah mipi ralkap le zeithlan nunnak liam, hliam le zeithlan tuar, hi operation cha hin chawlova zeizat thla a dih timi vialte kha that awk a ṭhat te khan kan van thanh te hna lai an ti. Cun amah a zei si le zong zeizat thlan thi zeizat thlan tlaih hna hei ti bantuk hna zong kha fiang khan amah nih khan van thanh te dawh kha a si. Le zei zeitluk in dah a biapit timi te kha van chim ka duhmi cu a si i keimah nih ka hmuh ning le ka ruah ning si loin ralbawi Buci Buci Jin Buci Jin Yo nih a chimmi kha zeitluk in dah Falam khalai ah khalai ah hnichoh sit kha a biapit timi te kha a chimmi kha kan van ngai hna lai. ချင်းပြည်နယ်ရဲ့ဒုတိယမြို့တော်ဖြစ်ပြီးတော့စစ်ကောင်စီအတွက်စစ်ရေးအရအချက်အချာကျတဲ့မြို့ဖြစ်တယ်လို့စစ်ရေးလေ့လာသုံးသပ်သူတွေကဆိုကြပါတယ် ။ Um. Si si Falam cu kan theih bantuk Chinram Chinram kulh i a pahnihnak khuapi a si tikah ral ral raldohnak lei he pehtlai in a biapi ngaingaimi hmunhma a si ti kha hi bantuk raldohnak lei thiamsang hna nih an chim e ti cu mu. ဖလန်းဟာကျွန်တော်တို့ဒီဒါကစကလေးနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအခြေချစစ်ဗျူဟာဟာခါစစ်ဗျူဟာကိုအဓိကဆက်သွယ်ရေးလမ်းကြောင်းပေါ်မှာရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်တို့အနောက်မြောက်တိုင်းစစ်ဌာနချုပ်ထဲမှာအကြီးဆုံးဒုတိယအကြီးဆုံးဖြစ်တဲ့ကလေးပေါ့နော်ဒေသကွပ်ကဲမှုစစ်ဌာနချုပ်နဲ့အဲကျွန်တော်တို့မြို့တော်ဟာခါနဲ့ဟာလုံးဝအဆက်အသွယ်ပြတ်သွားပြီဖြစ်တယ်အဆက်အသွယ်မြေပြင်ပေါ့နော်မြေပြင်အဆက်အသွယ်လုံးဝပြတ်သွားပြီဖြစ်တယ်အဲ့တော့မြို့တော်ဟာခါကိုပါချင်းချောင်နိုင်တဲ့အနေအထားမျိုးကိုရောက်လာပြီပေါ့နော်အဲ့တော့စစ်ကောင်စီကအဲသူ့ရဲ့နောက်ထပ်စစ်ဗျူဟာတစ်ခုကြမလားအဲဒါမှမဟုတ်ရင်ဒေသကွပ်ကဲစစ်ဌာနချုပ်တစ်ခုကြတော့မလားဆိုတဲ့အနေအထားမျိုးထိဒါရောက်သွားပြီဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ ဖလန်းနဲ့မင်းတပ်မြို့ကိုသိမ်းပိုက်ရရှိဖို့ချင်းညီ Mah kha van siseh law kha khan nih khan zei a van chimmi kha a tawite nak khan Falam kha zeitluk in dah biapit ti kha a van fianter ngai. E a nauhmioh ṭan sit ṭan ah choh ah khin a ngan bik a ngan bik data kuat ke ṭhan ah choh a ngan bik kale le a che sip biu ha ṭhan ah choh simi Hakha mah kha an pehtlaihnak tanglei in an pehtlaihnak kha a cat bak ti cu mu Falam Falam an van lak cang caah khan a cat bak ti kha a si i tanglei in Hakha a rak ra dingmi Kale lei Kale lei in Hakha a rak kai dingmi a rak ra dingmi ralkap thazaang i pekchanhnak ah siseh cun hriamnam i pekchanhnak zong ah siseh ti le rawl i pekchanhnak zong ah siseh law kha an lam an lampi simi pakhat kha a cat cang i a biapi ngaingai ta ah hi Falam an lakmi nih khan Hakha hi a chichia sipbiu ha ṭhan ah chawhpi zong kha thinphangmi dirhmun ah a van chiah cang ti kha CDM a tuahmi Buci Zinzaw nih khan a van chimmi kha si. Le Hakha teh zei thlan kah lai timi kha biahalnak ummi cu si i Chinnet nih a chim ning ah khan cun an kap men thei an kap thlang an kap cing ding ti pawl kha a chim le le an than an than anmah than than phung cu si lo lo mu than phung cu si lo i Chinnet nih a chimmi khi cu online i fundraising hawlnak i Hakha operation caah Rungtlang operation ca ti fund an hawlnak an chimmi kha cherhchan khan a chimmi si dawh a si. Le mah kha Hakha zong cu a caan a za ti tikah lak te ding kha kahdohnak thawk te ding kha si ko i a biapi mi cu thil pakhat khuapi pakhat an lak tikah an lak an lak cang maw ti kha an la maw la lo ti kha a biapit bantukin an lak hnu ah zeitluk tiang in dah secure an tuah khawh zeitluk tiang dah him in an chiah khawh an control khawh timi kha na a biapi tukmi si. Mipi ralkap hna nih khuapi an lakmi hi a tlawmte ti lo. A tampi si cang. Cheukhat ahcun atu tiang mipi a lut rih a lut kho rih lomi an um. An lut cang nain an luh cang hnu ah sac nih bom thlakmi inn le lo a rawkmi tampi an um ṭhan. Mindat te hna kha Mindat te hna Kanpalet te hna bom kan hnulei tiang kha a thlak peng cu. Kha tikah Falam zong cu chikkhat cu lak timi dirhmun khi cu a van si i ahopaoh kan i lawm cio ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Asinain hi kong he pehtlai in Salai Peter Thang nih ca a phawtmi te kha hika van zoh hmanh u sih law. Puai mipi khin daing ka khaya ma hmoh khin ong puai khan da ma so ma so tim bu ti i si vai ah puai Lentecelhnak kan ti ko cu lentecelhnak pakhat khat a dih taktak hlan ah referee nih referee nih a dih cang ai fiang cang ti i referee a tum hlan ah khan a tum hlan ah khan teinak kan hmu cang ti kha i lawmh tuk ding si lo ti kha a chim duhmi kha a si ko i le mah hihi AA nih AA nih siseh hriamtlai dang nih siseh khuapi an lak tik sakhan pakhat an lak tikah hin nihin ah an lak tikah thaizing ah thawngpang a thang colh bal lo. AA la bang khi zoh u law an thawng thanhmi khi an lak hnu a tlawm bik nithum hnu ah khan thawng an thanh tawn cu mu. AA nih cu sakhan an la kan ti si ah khan cu nithum hrawng a rak rau cang. Mipi nih kan van theih khan cu nithum hrawng a rak rau cang. Mah khakha si i tutan MJ operation zong ah hin kan pale nih an chim tawnmi cu tutan i CB pawl cu cawnawk an tlak tuk thawngpang information kha thawngpang kha an thup nawk kho tuk ti kha an chim lengmang mi asinain tutan hi an van lak an van lak khawh le cangka bak an social media hong kai ciammam i Salai Peter Thang zong mati a van zainak kha si dawh a si i le khuapi lak tikah khuapi lak tikah kan lak cang ti lawng kha a za lo i lak hnu ah zeitluk tiang dah a him khawh lai kan control khawh lai timi kha a biapi taktak mi si. Le a fawinak atu cu lo van vah dih lawng kha a si i lo vah dih hnu a theipar mipi nih kan ei khawhnak ding caah cun lo vah mi duah hau, facang tuh hau, thlawh hau, zun hau. Le khi tampi kha rian kha um rih i rian step step pakhatnak te lawng kha atu kha kan van kai rih kha si timi kha mipi nih khan ai fian hau. Ṭuanvo tampi rian tampi Falam kongkau khan a tang rih ti khi kan pa le kan u le nih an hmuh ning si. Hakha le bang cu lak tuk cu mipi tham nih cun tuk zau lak zau cu kan duh tuk te asinain operation pakhat ah zeitluk in dah tangka dih zeitluk in dah zenkuan a dih ti kha kan ralkap hna nih an chim lengmang mi kha kan theihmi si. Operation pakhat tuah tikah a tlolh lo ding kha a biapi. A karlak ah a tlolh ṭhan si cu a tlolhmi pehzulh ṭhan kha thok rih lomi thoknak in a herh deuhmi si. Cucaah cun hika ṭuanvo ngeitu hna hin a si khawh chungin chawlava lei in, hriamnam lei in, drone lei in a phunphun in an timhtuah cuahmah lio a si i a caan a za ti tikah khan cun Hakha zong mipi ralkap kut ah a phan chom te ko lai ti khi thlacamnak tu in hngak ko hna usih ti kha van chim ka duhmi si. Okay, tutan tuzan lei i kan thawngpang kan van hrawmmi cu a vial kha siseh law zohtu ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tawifiang tein kan chimmi si caah tlamtling lomi tampi um lai. Comment ah khan Facebook lei ah siseh, YouTube lei ah siseh, comment ah ruahnak cheuhnak tete le zeidang dang comment zong kha rak ṭial cio dingin zaangfah nawl le sawm kan van duhmi hna seh. Thaizan lei ah thawngpang dangdang he ton ṭhan khawh kan van zuam hna lai. Ka thawngpang rak ka thawngpang chim rak ngaitu ramchung ramleng mipi nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.